сказать, пойди нам в СИЗО. Парень сидел, и я когда приехала на свидание, и он мне сказал: «Мама, ты представляешь, за что пацана посадили?» Добры дзень, гэта Радыё Свабода, за мікрафонам Алег Груздзіловіч. Я вяду гэты рэпартаж з будынку адміністрацыі. Мы знаходзімся каля будынку адміністрацыі Аляксандра Лукашэнкі, дзе сабраліся актывісткі руху «Маці 328», якія прыйшлі сюды, каб падтрымаць тых, хто працягвае галадоўку з шэрагам патрабаванняў, а таксама каб перадаць сюды сваю петыцыю, заяву і спытаць чыноўнікаў з адміністрацыі, што робіцца для выканання тых патрабаванняў, якія заявілі актывісткі, што аб'явілі галадоўку. Нагадаю, рух «Маці 328», 328 — гэта артыкул крымінальнага кодэксу, які рэгулюе пакаранні за наркаабарот. Яны дамагаюцца шэрагу такіх патрабаванняў, паставілі перад адміністрацыяй, перад заканадаўцамі. Найперш, яны дамагаюцца сустрэчы з Аляксандрам Лукашэнкам. Другое іх патрабаванне — гэта стварэнне камісіі, якая будзе разглядаць, пераглядаць крымінальныя справы іх сваякоў, якія асуджаны былі на вялікія тэрміны. І трэцяе — гэта лібералізацыя заканадаўства, вот таго самого 328 артыкулу крымінальнага кодэксу. Вось мы бачым тут больш за 10 жанчын, а пакуль не прыйшла яшчэ тая жанчына, якая прынясе вот гэты зварот. Ну, тут ужо ёсць назіральнікі, бо мы ведаем, што месца такое вельмі, ну, небяспечнае бывае, так што калі пікеты, якія тут праводзяцца, бываюць, разганяюцца ці іх удзельнікаў затрымліваюць. Ну, пакуль, як кажуць актывісты і назіральнікі, ніхто сюды не падыходзіў і ніхто не папярэджваў людзей, што яны нешта парушаюць. Тым часам актывісты, вось мы тут знаходзімся ўжо 15 хвілін, і яны абмяркоўваюць, конечно, найперш пытанні, звязаныя з вот іх праблемай, з пакараннем сваякоў на вялікія тэрміны, а таксама сацыяльна-эканамічныя праблемы, іншыя праблемы у Беларусі. Вось адна з маці казала, што яны носяць торбы, рэгулярна носяць торбы, каб перадаваць перадачы сваім дзецям у турму, а самі збеднелі ўжо, скажем так. Вось гэты мужчына таксама абураецца і з тым, што яго сына на такі вялікі тэрмін пакаралі, і што калі ён прыносіць перадачы, то яе эту перадачы у яго там рэжуць, знішчаюць. Зараз мы яго спытаем. Можна вас, прабачце, Радыё Свабода, Алег Груздзіловіч. Назавіцеся, калі ласка, як вас завуць? Меня Толя. Анатоль, так. Што ў вас за праблема, чаму вы сюды прыйшлі? Ну, у меня проблема, как и во всех наших проблема, вызволить своего сына. Незаконное осуждение Вы сына. лічыце, што яго справа была сфальшаваная? Его были осужденные, которые 2 года назад, в 13 году осудили, что в 15 году оказалось мало тех посадили, мой сына нигде не был. Ну, пришло самого сына осудить. За что? Смех, позор, стыд. За что осудили? Я так вот стою, сидим все. За что мой сына осудили? Хожу, спрашиваю, за что. Вы дамагаецеся перагляду справы, так? Ну да, ну а что делать? А праз суд вы спрабавалі падаць скаргу? Мы уже все дистанции прошли, все. Я уже все прошли, так уже слезы и горами всем прошел. Но это ничего не помогает, даже это бесполезно. Выгоняют, как того последнего пса. Выгоняют с кабинета, никто не смотрит, не читает. Все одно то самое. Что адвоката, что меня, да все. У меня адвокат был на Верховном суду, то он вышел, он заикался, 100 метров ушел, он заикался, говорит: «Что за суд это был? Расскажи мне, пожалуйста, адвокат». А в чем дальше речь вести мне? А што, Анатоль, вы лічыце, гэта вот ваша гісторыя, гэта тыповая ці это такое выключэнне з правілаў, ці это агульна ўсіх тычыцца? Я не знаю, вот это, як вам сказать, не знаю, и заблуждение, и я вам не могу ничего такого сказать, что все мы тут не по своей воле. Мы хотим, мы растили своих детей, своих сыновья, у кого сыновья, у кого ну, всякие вы это. Ну, до такого я еще вот прожил свою жизнь, я до такого еще не доходил. Ваш сын не ўжываў наркотыкі? Нет, мы свободной жизнью, жил свободной жизнью, работали мы вместе. Женатые, у меня два сына, женатые, все. Но до такой жизни мы на старость лет, вот видите, что пришлось мне вырастить своих детей, ждал, думал, вот оно, а вот оно. А як аказалася, што ён попал под следство, под суд? Ну, оказалось, с другом шел друг, дал телефона. Сказал, как он слепой, на, Вовик, позвони. Они знали этого одного друга своего. И тут оказалось, наш взял телефона, отдал ему, и все, и стал назад работать обратно. А той спажываў наркотыкі. Ну, а той, да, его два раза нашли наркотики, ему дали 3 месяца. Моего сына условно, моему сыну через 2 года 8 лет, если 3 месяца. Ну, Вы лічыце, што трэба змяніць заканадаўства якое-то ці з ну, наркотыкаў? Конечно, надо с этим разбираться, надо что-то сделать. Как Что? это? Что Надо прапануеце? Читать жалобы надо, уникать в эти жалобы, вообще освобождать невинных детей. Как, Не переписывать смягчение телефон написано. Смягчением, но сыну пятно уже есть на жизнь. Как и дальше жить нам? Как дальше Естественное жить нашим смягчение, детям? ну, надо читать жалобы, надо вникать, надо отпускать детей незаконных. Вот, Як ему, вас завуць? Зинаида. Вот скажите, Ну, вось, пожалуйста, это у была меня вот сыну Зинаида и 35 Анатоль. лет, да. Секундочку, 35 можно я лет, скажу да. вот некалькі слоў? Зінаіда, Анатоль, іншыя людзі, актывісты этого руху і тыя, хто іх падтрымліваюць, вось яны прыйшлі сюды, каб перадаць сваю заяву, петыцыю, яны самі не ведаюць, як это называецца, папера, пакуль яна яшчэ сюда не дастаўленая, у падтрымку тых, хто абвясціў галадоўку. Нагадаю, 11 дзень у Беларусі працягваецца галадоўка актывістак маці 328. Вот зараз этот люди пайшлі бліжэй да уваходу. Магчыма, нешта адбываецца. Эта галадоўка ў Пухавіцкім раёне і ў Калінкавічах. На сённяшні дзень у ёй бяруць удзел 11 чалавек, пачыналася з 14. Сёння вось у Пухавічах две жанчыны выйшлі з галадоўкі з-за вельмі дрэннага стану здароўя. Іх штодня аглядалі медыкі і настойліва парэкамендавалі не працягваць больш галадоўку. Але вот в Калінкавічах еще трымаюцца таксама, там 6 чалавек галадуе, толькі одна жанчына з сямі спыніла галадоўку, там працягваюць 6, і яшчэ 4 дні галадавала актывістка у Віцебску Наталья Шарыпа, но она таксама спыніла сваю галадоўку з-за дрэннага стану здароўя. Магчыма, заўтра ці днямі да галадоўнікаў далучацца актывісткі у Гародні. Ларыса Жыгар, гэта лідар руху 328, распавядала сёння, што там, магчыма, такая таксама будзе падтрымка. Ну, тым часам, пакуль ідзе галадоўка, вот актывісткі і проста людзі, якія спачуваюць, якіх таксама тычыцца, відаць, это бяда, вось як мы даведаліся ад Зінаіды і Андрэя, яны таксама прыйшлі сюды, каб падтрымаць галадоўнікаў. У іх мэтах перадаць заяву, у тым ліку спытаць чыноўнікаў адміністрацыі, кіраўніка адміністрацыі Наталью Качанаву, што робіцца, каб выканаць тыя патрабаванні, з якімі выступілі галадоўнікі. Нагадаю, 2 траўня тут у адміністрацыі адбылася сустрэча сямі прадстаўніц галадуючых з Натальяй Качанавай і яе намеснікамі. Падчас гэтай сустрэчы яны абмеркавалі вот тыя патрабаванні, у тым ліку і магчымасць лібералізацыі антынаркатычнага заканадаўства. Ім стала вядома, што ў палаце прадстаўнікоў падрыхтаваны пакет прапановаў ну, такой пэўнай лібералізацыі гэтага артыкулу. Не ўсё задавальняе жанчын у гэтых прапановах, но тым не менш вот яны прынялі эту інфармацыю да ведама, але праблема ў тым, каб найхутчэй прыняць гэтыя прапановы, паставіць у парадак дня сесіі нацыянальнага сходу, палаты прадстаўнікоў нацыянальнага сходу і потым ўжо зрабіць эти карэкціроўкі ў крымінальны кодэкс. Але пакуль, як стала вядома ад Наталі Качанавай, не ўсе ведомствы, установы, якія па законе мусяць узгадніць гэтыя прапановы, не ўсе іх падтрымалі, а ў тым ліку міністэрства ўнутраных спраў, ну, скажем так, супраць гэтай лібералізацыі. Міністр унутраных спраў Ігор Шуневич неаднойчы ўжо казаў, што такі жорсткі курс на змаганне з абаротам наркотыкаў за апошнія гады прывёў к пэўным пазітыўным вынікам. І, маўляў, лібералізоўваць пакуль не варта. Вось я магу згадаць, што днямі кіраўнік управы, галоўнай управы па барацьбе з наркотыкамі, наркакантроль, так званы, спадар Геннадзь Казакевич, прывёў дакладныя лічбы, паводле якіх вось, ну, недзе амаль удвая зменшылася колькасць тых, каго паставілі на ўлік у Менску, наркаманаў, зменшылася таксама амаль удвая колькасць перадазіровак, што для іх, яка, оказывается, ёсць такім значным паказчыкам працы. Ну і вот в этом годзе ніводнага разу не было зафіксавана смерць ад перадазіроўкі, што раней здаралася. Карацей, вось супрацоўнікі Міністэрства унутраных спраў сцвярджаюць, што жорсткія захады, наадварот, дапамагаюць спыніць вот эту вот бяду, якая яшчэ некалькі гадоў вельмі была небяспечная для Беларусі. І зараз нібыта сітуацыя палепшылася. Но маці, якія тут сабраліся і якія балеюць за сваіх дзяцей, кажуць, што ім там вельмі цяжка. Вось жанчына, толькі што я чую ее голас, она говорит, што скалечана іх жыццё. Ну так, паводле артыкулу 328, трэцяй, чацвёртай часткі за распаўсюд наркотыкаў ім можа пагражаць чалавеку ад 8 до 15 гадоў зняволення. І ў Беларусі сапраўды вельмі шмат людзей, па дадзеных руху «Маці 328», каля 15 тысяч за вот некалькі гадоў было пакарана паводле гэтага артыкулу, і шмат хто з іх атрымалі вялікія тэрміны, у тым ліку нібыта ёсць выпадкі, калі 14гадовы тот хлопчык атрымаў 14 год турмы. І сапраўды пасля гэтага вельмі складана, ну, уяўляць, якім чынам он вернецца ў нармальнае жыццё, што з ім будзе праз гэтыя 14 год знаходжання спачатку ў калоніі для малалетак, потым у звычайнай калоніі. Такіх людзей, конечно, можна пашкадаваць. Хаця я б сказаў так, што, ну, стаўленне да этого змагання, увогуле да этой праблемы неадназначна, і шмат людзей у Беларусі все ж таки і лічыць, што нельга лібералізоўваць змаганне з наркотыкамі, нельга яго спыняць, бо будзе горш. А маці і бацькам эти людзі рэкамендуюць больш увагі надзяляць выхаванню сваіх дзяцей, каб потым не давялося хадзіць па судах і насіць перадачы. Праблема такая вельмі складаная ў беларускім грамадстве, і можна, пэўна, сказаць, што в пэўным сэнсе падзялілася грамадства на тых, хто падтрымлівае эту лібералізацыю барацьбы з наркотыкамі, і на тых, хто, наадварот, лічыць, што трэба ісці былым курсам, больш жорстка караць за это, і тады нібыта не будзе поспех. Ну, вось тут мы бачым тых, хто лічыць, што лібералізацыя не абавязкова неабходная і спасылаецца на досвед, у тым ліку еўрапейскіх краінаў. Вот калі я быў у лагеры у Пухірскім раёне, дзе праходзіць галадоўка, дзе галадуюць цяпер уже 5 жанчын, там мне прыводзілі такі прыклад краіны, як Італія, іншыя еўрапейскія краіны, дзе падлеткаў, маладых людзей, якія заўважаны у распаўсюдзе наркотыкаў, не адразу караюць калоніяй, а ставяць іх на ўлік, вядуць з німі прафілактычную працу, і толькі потым ужо, калі чалавек сапраўды аказаўся ўцягнуты ў гэта злачынства, ён уже предстает перад судом. Они борются, с кем они борются? Боритесь с ними. Ну, на это таксама беларускія праваахоўнікі праводзяць статыстыку, паводле якой у шмат у якіх краінах вельмі жорстка абыходзяцца з наркараспаўсюднікамі, нават больш жорстка, чым у Беларусі. Вот, сапраўды ёсць, відаць, розныя факты і розныя тэндэнцыі. Ну, Беларусь яшчэ, відаць, шукае свой шлях. Ну, дарэчы, маці, якія аб'ядналіся ў гэтым руху 328, яны кажуць, што так, нашы дзеці вінаваты. Калі яны вінаваты, то яны мусяць несці пакаранне, але яно не мусіць быць такім вялікім. Вот жанчыны ідуць ужо, рашуча пайшлі туды, у грамадскую прыёмную, каб, відаць, аднесці нейкую паперу. Мы паспрабуем прайсці за імі і даведацца, які вынік іхняга візіту. Дык вось, маці кажуць, што 2-3 гадоў для людзей маладых дастаткова, каб. Так, мы паспрабуем прайсці за імі, разам з імі. Так, это приемная. А принесли уже вашу заяву, да? Сюда принесли заяву? Нет. Тут вот мы бачым шэсць жанчын. Ага. Ну і они пакуль вывучаюць нейкія дакументы. Да іх ніхто не падышоў. А вот супрацоўнік падышоў. Да, я ведаю вас. Нас просят выйти с приемной, а жанчыны там засталіся. Охраняемый объект. Гэты супрацоўнік не пускал нас сюды. Так, мы ж не заходзім. Добра, дзякуй. Не пускал нас сюды і 2 траўня, і зараз тое самае паўтарылася. Сказала, што у нас няма адмысловай заяўкі. Ну так, яе няма, мы яе не падавалі. Мы проста сочым за тым, што адбываецца і ці змогуць жанчыны з руху 328 прайсці сюды і перадаць сваю петыцыю. Зараз паспрабуем даведацца, ці ёсць какая-то петыцыя. Прабачце, а хто мне падкажа, так прынеслі эту петыцыю, эту заяву ці нет? Даже еще не в курсе. Ну вот, а жанчыны ж пошли туды. Они пошли свою собственную петицию сейчас писать, поскольку человек, который должен был привести петицию, его пока нет. Может быть, что-то случилось, может быть, задержался. Поэтому. А, то есть у іх свае заявы ёсць, і кожная можа іх адвесці, да? Да. Они пошли. Так, ну вот я згадваю, што тады 2 траўня, калі хадзілі на перамовы з Натальяй Качанавай, жанчыны казалі, што яны ўжо добра ведаюць эту і прыёмную, гэты калідор, гэтыя парадкі, бо шмат разоў ім даводзілася адносіць сюды свае асабістыя скаргі, сустракацца таксама з чыноўнікамі, з імі тут размаўляюць, але все кажуць праз то, што фактычна нічога не мяняецца пасля гэтых размоваў. Марина, добрый день. Это не вы не принесли петицию, нет? Нет, это должна Антонина Лепехина у нас принести. Да что-то не отвечает. Так Антонина, я ей звонил, она сказала, что она захворела. А, Заболела? Ясно. Ну, я детенок захворел. Понятно. Я даже Могла не бы знаю. сказать, и подъехали, забрали. Мы подъехали, да. Ну да. Ну, вось тут такая ситуация, что не исключено, что никто эту петицию не принесет. Як мне казалі, сэнс этой акцыі у тым, каб выказаць падтрымку жанчынам, якія галадуюць, ну і нагадаць адміністрацыі, што Наталья Качанова абяцала як мага хутчэй даць адказ галадоўнікам, калі И маму, ну, што недалеко адбываецца живем, з которая маму тоже просила, працай даже ходила, взяла. па А тем более тых патрабаваннях, якія былі дакладзеныя Качанавай, а Качанова абяцала дакласць іх Александру Лукашенко. Ну і жанчыны намереваліся прыйсці сюды менавіта, каб актывізаваць, магчыма, эту Могла. працу. Нужно заехать, забрать это самое, не могу выехать. Пойдемте если не спросим, надо. может, нас кто-то из администрации приедет? Пошла Вера, пошла Лариса. Они там в администрации четыре человека. Аня пошла, там четыре человека находятся. Они сейчас пишут это обращение. Обращение. Да. Хорошо. Ну, я думаю, что Ну, я Лариса, думаю, что нас Верочка, примут. да. Кто-нибудь хоть примет тогда. С Ну, в обращением. прошлый раз было сказано со слов Качановой, что мы можем обращаться практически к любому представителю администрации президента. Ну, значит, к любому тогда. Почему Я не они- уверена, что это получится. Почему они не День в день. отвечают? День в день, да. 11-й день голодают наши девочки, наши двух. Почему не отвечает у нас администрация? Они что хотят? Чтобы здоровье их дошло до предела, до какого-то. Сёння ў Похавічах дзве жанчыны выйшлі з галадоўкі вот якраз з прычыны стану здароўя. Ну, это, наверное, Людмила и кто еще? Людмила і Наталья. И Наташа, да. Наташа в обморок падала, а у Людмилы вообще опухал живот. Ей плохо было. Понятно. Будем надеяться. Это ж нереально 11 дней голодать. Это просто кто не голодает, тот не знает, как это. Тут 2-3 дня поголодать, и то можно как бы здоровье подорвать. А 11 дней это не шутки, тем более у многих там различные хронические заболевания. Это очень Тем более и опасно. Возраст у людей. Им же не по 20 лет. Люди в возрасте. И, понимаете, обидно то, что вот на это все даже не реагирует власть. Это вот настолько обидно. А мы же не с какой-то луны приехали, мы же граждане же Белоруссии. И понимаете, что Единственный прецедент в истории Беларуси, чтобы по уголовной статье поднимался Працягвайце. И, ну, и настолько вот это вот обидно, что прям, ну, плакать хочется. Да, вот от такого равнодушия к народу, равнодушия ко всему. Поэтому как-то. Вы чакалі, што Аляксандр Лукашэнка сустрэнецца з маці? Конечно, мы и ждали, и надеялись, что, ну, наш президент все-таки примет матерей, ну, и матери бы действительно донесли бы до него реально то, что происходит по этой статье 328, а не так, как доносят ему работники власти. А чаму, на вашу думку, гэтага не адбылося? Я не знаю, почему президент не встречается. Но это надо у президента спросить, почему он не встречается. Я лично считаю, что это большая проблема 328, чем конкурс красоты, где наш президент посетил этот конкурс красоты, а где сейчас такая проблема 328, сидит столько молодежи. Это просто какой-то геноцид идет, истребление молодежи. Их всех просто прячут в тюрьму. Только с какой-то целью происходит, даже не знаю. Но вот то, что обидно, что конкурс красоты наш президент может посетить, а принять матерей действительно по проблеме, действительно по этой беде он не может. Поэтому не знаю, конечно. Очень обидно. 2 траўня была сустрэча з Наталляй Качанавай. Яна абяцала як мага хутчэй даць адказ. Дагэтуль адказу няма. Чаму, на вашу думку? Что не верю я ни Качановой, не верю я этой власти, вообще никому не верю. Они только обещают, только говорят, все, говорят то, что ты хочешь слышать. А реально вот делать они не делают. А только вот какие-то обещания и отписки поприсылают. 3 траўня маці атрымалі прапанову прыйсці ў пракуратуру на сустрэчу, але ўжо вечарам гэта прапанова была ануляваная і адклалі эту сустрэчу. Чаму, на ваш Был очередной обман. Да, Это никакой не обман было ни со стороны командировки, власти, это просто да. обман был очередной. И реально, я лично не верю в том, что уехал он в командировку. Они, Пра генпракурора? Да, они просто тянут. Вот оттянут, я не знаю, чего они тянут. А дети сидят невинные, понимаете? Это очень страшно. Я говорю, что отпустите. Я хочу еще, знаете, обратиться к судьям, верховным судьям. Маглі б вы назвацца хаця б імя? Раиса, к прокурорам, те, которые пересматривают дела. Я хотела бы обратиться к ним. Пожалуйста, внимательно, это судьба человека и судьба невинного человека. Внимательно смотрите жалобы, внимательно читайте дела. А не делайте вот так вот, как конвейер, как штампуете вы: отказано, отказано. Это вот Вам адказвалі? Конечно, отказывали. Хотя мой сын не совершал преступления на 8 лет. Он незаконно осужденный на 8 лет, понимаете? Я не говорю, что мой сын не виновен. Он виновен в том, что он купил эту марихуану. Он виновен. Он виновен в том, что он покурил ее. Вот его вина. Но он никому не давал, никому не продавал, а пошел по очень тяжелой статье, понимаете? По третьей части. И 8 лет. За что 8 лет? Па трэцяй частцы ён яшчэ мінімум атрымаў. Ну, потому что, Не паўнагадовы. Нет, совершеннолетние. Потому что я думаю, что наш судья, который выносил приговор, и как бы мне говорили, говорил наш адвокат, что он говорит: «Мне жалко этого парня, он пойдет ни за что в тюрьму. Но я не хочу, я бы мог отменить эту третью часть, но я не хочу проверки. Потому что потом будут проверки, сами понимаете». И вот посадили в 8 лет, и делай, что хочешь. То бок праблема яшчэ ў тым, што вось такое жорсткае заканадаўства, няма такіх, ну, мінімумаў, якія бы, ну, как бы дапускалі, да, там 2-3 гады. І суддзі мусяць там штампаваць гэтыя вот артыкулы. Понимаете, что всех потребителей сделали как распространителей. Ну, вы смотрите, Следственный комитет, расследуйте дело. Ну, если человек покурил без какой-то, купил для личного потребления без цели сбыта, ну, значит, и судите его по первой части, по составу преступления. Понимаете, я даже, ну пускай 2 года, ну 3 года, ну чтобы, знаете, этот, как-то даже и до ребенка дошло, что это нельзя и такие сроки. Но этот, ну не 8, 15 лет, это очень страшно. Читаешь, вот это, читаешь то, что и мама. Ясна. Да. Дзякуй вам, Раіса. Дзякуй. Марына, можна да вас звярнуцца? Ну што, якая ў вас інфармацыя, што там адбываецца? Подписывают сейчас заявление на Качанову. Ну, Гэта написали. не асабістыя заявы. Ну, вот от нашей группы. Сейчас они принесут нам и на подпись. И отдадим письмо. Вот, я так понимаю, сейчас, минуточку. А што ў гэтай заяве? Ты скажи, ты больше знаешь. Хто патлумачыць, жанчыны, калі ласка, Радыё Свабода? Письмо составляла Вера, она там. А што ў гэтым лісце? Мы сейчас вынесем его на подписи, и вы сможете с ним ознакомиться. Асноўны момант. Можна? Там совсем коротенечко. Почему нам не дают ответ, а наши мамы 11 сутки голодают? Они ждут власти смерти. И опять наши требования. Встреча с президентом, пересмотр законодательства. Все, что мы носили І Качанову. Камісія, да? Да, и создание комиссии, да. Добра, дзякуй вам. Гэта Радыё Свабода. Мы, відаць, будзем заканчваць наш рэпартаж. Тут ужо ўсё зразумела. Вось больш за, ну, прыкладна ўжо каля 20 чалавек тут сабралося каля адміністрацыі, каб перадаць петыцыю у падтрымку галадуючых маці. З-за тэхнічных праблемаў тая папера, якая была загатавана, сюды не дастаўлена, і маці зараз тэрмінова падпісваюць, пішуць, складаюць новую паперу, новы зварот, потым яны будуць его падпісваць. І вы толькі што чулі ад жанчын, што сэнс гэтага зварота той самы, што і першапачаткова, гэта тры патрабаванні асноўныя і таксама заклік да кіраўніцтва адміністрацыі даць хутчэйшы адказ на вот гэтыя патрабаванні і тое, што абяцала Наталля Качанова 2 траўня. Паўтару гэтыя патрабаванні: гэта сустрэча з Александром Лукашенко, гэта стварэнне камісіі, якая б вывучала і, магчыма, там как неяк пераглядала гэтыя крымінальныя справы, звязаныя з распаўсюдам наркотыкаў, і трэцяе — это лібералізацыя антынаркатычнага заканадаўства, прыславуты вот артыкулу 328, з тым, каб людзі, якія па ім прыцягваюцца, мелі магчымасць там і выйсці датэрмінова па амністыі і ім атрымаць не меншыя тэрміны за меншую там дозу наркотыка, якія ў іх знаходзяць, і там шэраг розных такіх нюансаў, вельмі істотных, як тычаць маці, якія б прывялі да больш ліберальнага стаўлення. Так, да, выйшлі тут маці. Вось мы бачым, ну, это они вынеслі тую самую паперу, якую нас склалі, сказалі, што вельмі кароткая, з пералікам вот этих трох патрабаванняў. Яны зараз будуць все падпісвацца под гэтымі патрабаваннямі. Нас, нагадаю, сюды за дзверы этой прыёмнай не прапусцілі. Супрацоўнік, які адказвае за ахову, сказаў тое самае, што он казаў яшчэ 2 траўня, што мы мусілі падаць нейкую заяўку. Паколькі у нас яе няма, нават хаця у нас есть акрэдытацыя, то мы не можем сюды прайсці. Ну, мы збольшага не настойвалі, тут все зразумела. А можа, кто-нибудь зачитает эту заяву, было б добра. Дайте текст, я почитаю журналистам. Так, главе администрации президента Республики Беларусь Качановой Наталье Ивановне. Обращение. Уважаемая Наталья Ивановна, 27 апреля 2018 года 14 женщин из незарегистрированной организации движения матерей 328 объявили бессрочную голодовку в двух населенных пунктах Белоруссии – в Калинковичах и Пуховичах. Голодовка продолжается по сей день, 11 сутки. Причина голодовки – килограммы отписок на обращение и надзорные жалобы. Основными требованиями являются: первое – встреча с президентом Республики Беларусь, второе – создание комиссии по пересмотру дел по статьям 328 УК Беларуси, первая, вторая, третья, четвертая часть. Изменения в законодательстве по статье 328 УК РБ, первая, вторая, третья, четвертая часть. Матери пошли на крайние меры не ради членовредительства и не ради пиара какой бы то ни было партии или движения. Они далеки от политики, но абсолютно точно всем близки такие понятия, как правда и справедливость. Хотелось бы знать, когда будут удовлетворены требования голодающих, как можно спокойно спать, если есть и вообще жить, когда в нашей стране матери голодают. В случае, если власти не будут давать реакции на голодовку и по-прежнему не будут слышать и видеть тех, кто к ним обращается, к объявившим голодовку регионам постепенно будут присоединяться новые. И подписи. Сколько уже? Ну, все подпишемся. Я так понимаю, что вы просто оставите Больш за 12 подпісаў складзена. Гэта была Марына, адна з актывістак руху Маці 328. Был складзены дакумент, такі зварот сюды, ў адміністрацыю Аляксандра Лукашэнкі. Мы вот такі што пачулі яго змест, а зараз маці стаяць, каб падпісацца пад ім. Гэта было Радыё Свабода, Алег Груздзіловіч. Мы вялі наўпроставы рэпартаж ад адміністрацыі Аляксандра Лукашэнкі, куды прыйшлі актывісткі руху Маці 328, каб падтрымаць галадоўніц, што ўжо 11 сутак галадаюць у Беларусі, дамагаючыся лібералізацыі антынаркатычнага заканадаўства. Сачыце за нашымі рэпартажамі. Да пабачэння.